Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Selamat hari libur. Yang pastinya selamat mancing. Kita ngetes spot yang kemarin guys. Kita coba dulu. Mana tahu beruntung. Oke guys, lanjut ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah guys, strike pertama. Oke, strike yang kedua guys. Guys, yang ketiga guys.
keempat guys, double strike guys. Kecil guys. Mancingnya ditemenin orang jaring guys. Jaringnya dipukul-pukul airnya. Double strike guys. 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 Black. Hah? Gede tadi. Hari ini ikannya masih puasa, sore makannya tadi. Aku nanya sama Google. Belum makan dia. Kalau sekarang. Enak tuh. Kenapa itu? Disangkutkan pula. Pak, dia mana orang-orang? Lah, Pak di sana tadi. Nah, ada ikannya lagi. Tidak ada ikan, Cok. Masih. Hah? Gede. Yang ikut. Opo iki? Kayu sak di Opo iki? Lambat kali dia bilang kayu. Aduh. Mantep, coy. Tapi nggak apa-apa. 3 kilo. 4 kilo. 3 kilo landed. Ini hasil kami setengah hari guys.
Ajan Juhur Ki. Mas ya. Lokasi Aku rumut. Ki lokasi ini. Iya. Oke. Ki lokasi ini. kok. Yo angkat. Emang. Hai lah cuy. Nane sampai ireng-ireng piye ngono modere. Angkat dan semua angkat. Mak, loh iki sapa? Kok ngangkat lho, Dik? Kali aja kan udah masuk ke dalam. Makan dulu guys. Nanti masalah apa? Tim Bolang. Sesepuh. Pak Deri Pai. Aduh.